Hello, tuni Kuki channel subscriber ho nabonuvin lemna hi kit nauvin. Tuni a hi PUBG versus FAU-G na, hiche hin sei diu ahin, intro video chu navet uva ahile nahet diu katahsan in, hiche PUBG hi phale sele, India ti talouva, khovel a dinga, amin che pen game khat jong ahi na, mobile a hihen lang computer a hijongle, game minthang tah khat ahin, hiche hi, tukum bul langa chu, hiche ikhat India le China ana kiboi jeh a chu, hiche a holder ti ding ham, a company tu ho hi China jao jeh a chu Indian government in ana phal tapon, hiche video ho jong chu ina sei tauvin, akihoulhahna ho ahilouva ahile ichan abon diu ham, permanent abon diu ham ti ho chan geiya chu ina sei jou u ahitan, aban le tuni Kuki channel a hi, hiche khel a, game thah India ten asem chu itobang ham ti ho jong ihin sei diu ahin, hiche chu ana ve leu hen tua hi, hiche PUBG hi tuchan a hi mi tampin, kichem nom tenten a, kichem theilou jong kidimset ta, khenkhat chu nomtah a kichem jong kium nalai ahi na India sunga. Ahinla tua hi chelai a iga ve leu hen, PUBG hi phale sele kum ijat ham khat ana run ahitan, update thah thah ahung in ahile tua hi anop ma nom ahitan, ahinla, India sunga bon tah jeh a chu Indian government in jong Indian mipite a dinga, halkhat kisem hen tia, tua hi game thah khat ahin sem uvin, hiche chu ipi ham iti ahile FAU-G atiuvin na. FAU-G chu ipi kisei nam tile kolpao a chu sepai tina ahi na. Hiche lai ga ve leu hen hiche Galwan Valley kitin. Hiche le hi PUBG base a kisem ahin, PUBG tobanga sem u ahin. Aban le, hiche tobanga hi, PUBG, an copy diu ahin, ahinla hiche hi amasapen nalai ahin, ki release nailou ahin, hiche asei dan uva chu 28 nai release ding ahi atiu ahin, ahinla confirm chet hi nailou ahi. Aphatmo ahile November lang peh a jong hung ki release maithei ahin, ahinla hiche vai a trailer halkhat, video an update, an upload uvin na. Hiche jeh a chu tuni a hi koi tobang eiho lah a jong PUBG kichem nom tenten a kichem theilou ho na, amaho dinga chu, tuni a hi halkhat, hilchetna hung kinei ahin, aban le, chulai a hi mi oi apil thei ve kati chu. Gang jong gang uvin, pilna jong hi achang le aphatna jong aumin, achang le asetna jong um ahi. Chulai screenshot hi ga ve leu hen. Hiche namu diu katahsan in, aban le, hichea kona hi vele chun, point tampipi jong, star tampipi jong, rating ana nei u ta chu. Na, hiche FAU-G hung ding ahi ti ana het uva pat na hi mi tampi hin, ipi pi ham register sum holna ana nei kit u ta chu. Ajeh chu mi thanom val na, mi thanom val in tin hijeh a chu, hiche lai a hi, nana mu kha diu ham chu kahe pon ahinla. Tulai a mi tampin sum tampi asun uva ahilou le ATM card na kona sum tampi kikat kat jeng ti jong um ta chu. Ajeh chu ipi ham ti ahile. Hiche FAU-G game hi nadei ahile, hiche lai a kona hi a link aumin hiche ki download in atiuvin. Hiche download na dinga chu register na kibol ngai ahi. A register na dinga chu hiche PUBG a Royal Pass tobang ahin hijat na pe ngai ahi ti ho. Abol uvin na hijeh a chu Indian chapang ho mi tampin sum ana pai u ahitai. Hijeh a chu eiho lah a jong alhun louna dinga chu tuni a hiche hi hung kisem ahin, hiche video hung kisem ahin, na kichih thei diu ahin, game thanom hon jong itiham khat na hiche FAU-G a hi na kichep nom ahile, ngah hamham in na, hita chu kino behseh ding angai pon, ahung ngai le Play Store a hung ding, Play Store a officially tah a, ahung ki launch phat le hichea chu ana ki download la, na kichep thei ahi. Hiche lai a hoi vele chun, 7 MB, 1 MB, 23 MB, 26 MB ti ho po a chu game um ngailou ahi na. Hijeh a chu hiche hi min, hita hi online a khatvei nivei ga kichep meimei ho hilou ahin, PUBG chu ana ve leu chun 1 GB, 2 GB lhing dehdeh ji ahi na. Hijeh a chu hiche jong hi ahung kisem tiltil ahin, hijongle 4 MB, 20 MB, 100 MB ti ho a chu hung lou ding ahi. Ahung a jongle hiche 500 MB chunglang hung hi ding ahi na. 500 MB chunglang hung hi ding ahin, hitia chu mo gulao lou ding, aban le min hiche laiya kona download na kibol thei hi tia link ahin pe jongle mo mi mi ding hilou ahi. Na nop mai le hiche Kuki channel hi subscribe na kibol lang, aban le bell icon chu meh le chun hiche va hung kisei kit ding ahin, ahung ki launch phat le Fauji chu hiche laiya kona ki download thei ahitai ti ho hung kisei kit ding ahin, itiham khat na Kuki channel na tahsan lou uva ahile chun nang thu ahin, ahinla hiche va hi eima nam sunga isetna ding vang chu kisei lou ding ahi na. Hijeh a chu Play Store a ahung ki publish chu ana ngah in lang, Play Store a hung ki publish teng le hiche phat le chun ki download lang, na nop le kichem in na, na nop le register bol ngai jongle hiche phat le chun kibol in, imacha na loss lou ding ahi. Ahinla hiche PUBG ga nei masat ding thanop mana chu ipi pi ham ana bol le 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 chun na account a na sum koi jouse hung mang thei ahi ti, hiche hi mi tampi boina ahi jeh a chu tunia Kuki channel a hung hi, hung kingaito a hiche hung hi eima lah a hung mi tampi game thanom a um in, hijeh a chu amaho chunga alhun louna dinga chu hiche video kisem le phante tia chu hung kisem ahin, hijeh a chu hiche a launch date na, a release ding a date hi hoitah a fix kibol nailou ahin, ahinla hiche va video a hung chu ana ve leu chun coming soon kiti nalai ahi na. Hiche a nikho jong ki fix nailou, aban le iti a hung ding ham, ahile ijat MB ding ham ti ho jong kisei nailou ahin, ahivanga chu hiche hi PUBG base a kisem ding ahi, PUBG tobanga hung kisem ding ahin, TDM ho jong um ding, aban le tu le tu a vang hi map khat bou a kichem nalai ding. PUBG jong chu kichep til a chu aboi aboi um chu na le, map jong tam be nailou, aban le van jong tam lou, MB jong tam lou, hung kichep le, hung ki update, hung ki update, hung ki update na tua hi 1 GB, 2 GB lhing dih dih ahitai na. Hiche tobanga chu amahon jong hin phat masa a hung chu interview abol nauva chu ahin sei in, hiche hi 500 MB chunglang vang hung hi ding ahin, aphat louna aum a jongle hiche chu aphat dungjuia hung ki update ding ahin, ahinla amasapen a beta version hung kikoi phot ding, aban le aban ban cha a hung ki update ding ahi ti ahin sei uvin, aban le hiche hi PUBG toh te dinga chu itobang, PUBG tobang chet hi ding ham ti ahin, ahinla hiche hi hung release jongleu PUBG tobang chet vang hung hi nailou maithei, khonung le kum ni kum thum a hung che jou teng le, hiche phat le vang chu hung hoi ding ahi, ahinla amasapen a vang chu khuti lom lom a hung hoi lou ding, a graphic ho jong hung boi jep nalai ding, hiche lai a graphic ho jong hi ga ve leu chun mal dem dom nalai ahin, thengset nailou ahi na, hiche ho chu aban ban a ol ol a update ahin bol bol diu ahi. Hiche ho jong chu ihet them diu katahsan in, tunia PUBG le hiche Fauji na akikhelna, ahilou le akibahna halkhat iga sei thei u. Hiche chan chu hitan tin, aban le hiche tobang news ho ahilou le software dang dang ho jong nahet nom ahile hiche Kuki channel a hi ahung kisei jin, hiche ho jong chu nahet nom ahile hiche subscribe ana kibol in lang, aban le aban ban cha video hi ve le chun nang dinga jong hetna kibena jong hin tin khantouna jong hi ding ahi ti chu iga sei thei u hin tin, tuni Kuki channel a isei thei u hiche chan chu hitan te, kakipah e.